Una poca de gracias, una poca de gracias pa mi batía, y arriba, y arriba. Oh, y arriba, y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bam, bara, bam, bam. Bam, bara, bam, bam. Bam, bara, bam, bam. Ba-dam, ba, ba-da, ba-da, ba. Muy bien. 1979-imi oktober 20-ani inunngorpunga maani Nuummi. Maani Nuummi alliartorputit? Nuummi ukiut siulliit pingasut maani alliartorpunga. Pingasunik ukioqarlunga Sisimiuni nuuppugut. Taavalu Sisimiuni meeraanera Sisimiuni pivoq 11-nik ukioqalernissama tungaanut. Taava 11-nik ukioqarlunga maanga Nuummi nooqqippugut. Taavalu tassa inuusuttuaraanera maani Nuummi ingerlappara, maanilu aamma GU-rlungalu illunga. Miffimmalittarisara kingorna paasileriga illit anernerinuna isummat assigiinngeqaat ilami saqqummerara isumaqarsimagama qungujulaarneq nassata qimatuliinnassanngilaq assiliaannaatillugu. Tasamalu qassaralu imani nattorallit annattussaanngitsut ilagigunaaga imaq alakkarterlugu qaammatip kissalaartita qimallugu kammagisani pilliutimmiinnaniga piffissap mangiartuga qimakkumaarumaarnerup. Tasamalu qassaralu imani nattorallit annattussaanngitsut ilagigunaaga. Takutissugaannaanersoq nassuiaateqarani unnersiutaasartorli tusartariga. Sikuarlu qajannartuusoq miserrataassanngilara sakkortusaassagaanni tupissagami. Alianaassorinngisaq alianaassisarneri tupigusutsitsillutik puigortussaanngisorisat eriaanarsoreqisat qimatuliinnassanngilaq. Tasamalu qassaralu imani nattorallit annattussaanngitsut ilagigunaaga. Tasamalu qassaralu imani nattorallit annattussaanngitsut ilagigunaaga. Qujan. Ole Christiansen. Meeqqat atuarfianneereerama, tassa taamanikkut timersorneq ingerlattorujussuuara, sangusaarneq ingerlattorujussuuara. Tassanilu timersornermik aallutaqarusullunga taamanikkut Norgemut aallarpunga. skigymnasiariarlunga Norgemi. Kisiannili ajoraluartumik aappassaa seeqqunneq ajutoorlunga korsbåndiarama. Tassani aalajangerpunga Nuummut GU-riaannarniarlunga. Tassa Norgemiinnera ukiut ataasingajak Norgemeeriarlunga nunatsinnut utiinnarpunga taamanikkut. Seeqquma taamatut pinera tunngavigalugu. Taava tassa Nuummut uterama GU-rpunga maani Nuummi. Aamma GU-mi nipilersorneq tassani iserfigillualaartorujussuuara aamma. Taamani aapparilerpara tamatuma missaani, ila GU aallartinngitsiarlugu aapparilerpara Nina Kreutzmann Jørgensen. Tassanilu aamma nipilersornermik aallutaqarnerput marluulluta ingerlattorujussuuarput. Assigiinngitsutigut qanoruna tusarnaartitsisarlutalu allanillu peqateqarluta aamma nipilersornermik ingerlataqarpugut taamani. Tassa taamanikkut GU-rnitta nalaani, ila GU-rnerma nalaani nipilersorneq iluamik aallullualertutut misigisimavara. Taamani aamma sisamaalluta nipilersoqatigiittaratta kammalaatigut, taamanikkut aamma aappariittut Nuka V. Petersenilu Julia Berthelsenilu aappariittut, taavalu uanga Ninalu sisamaalluta nipilersoqatigiittarpugut nipigut atornerullugit. Aamma saqqummersitaqarpusi taakkuullusi. Soorlu aamma nalunngilarput sarsuasut peqataaffigigissi. Suu. Tassa taamatut appisimaartarnitsinni immaqa, tassami. Appisimaartarnerput tunngavigalugu aperineqarpugut taamani immiussinermut peqataarusunnersugut, aamma Ninakkut Julialu immiussisareernikuugamik. Immaqa taakkua aqqutigalugit aamma aperineqarpugut sarsuasunut peqataarusunnersugut, taamani Mooqqu projekteqarluni musicaliliorniartoq, imaluunniit musical koncertiliorniartoq, aperineqarpugut peqataarusunnersugut. Tassanilu taamaasilluta sisamaalluta allanik ilalerluta peqataavugut. Unnugu illoqarfipput nalakkarniarpiuk? Unnugu naapinniarpiuk? Unnugu allamut saalaartali suna tamarmi allanngorna ianngikkaluartoq aasiit. Unnugu illoqarfipput tiguarniarpiuk? Unnugu sapinngisarniaqi? Unnugu allamut saalaartali suna tamarmi allanngorna ianngikkaluartoq aasiit. Unnugu qaapilluaqi. Unnugu qimassimagami. Ja, ja. Unnugu allamut saalaartali suna tamarmi allanngorna ianngikkaluartoq aasiit. Unnugu, unnugu, ja, ja, unnugu. Qujan. Rasmus Rosing. GU naammassigakku musikhøjskolerpunga taamanikkut. Timersorneq iluamik ingerlassinnaanngeriarakku tassa nipilersorneq aallunnerulernikuuara taavalu GU naammassigakku ingerlaannaq atuaqqinnissannut piareersimanngitsutut misigigama højskoleqqaarpunga. Taamani højskolerfigaara Viigimiittoq, Musikhøjskolen i Vig, Sjællandimiittoq. Ukiup affaa tassani højskolerpunga nipilersorneq ingerlallugu aamma pissarsiaqarfigingaatsiaqaara. Suna arlaat sammiviuk tassani? Guitariluunniit? Guitarerneq, suu, guitarerneq ingerlappara taamani. Qangali guitarerneq aallunnikuuara akustiski guitari. Imatut, elektrisk. Una spanski pivat? Naa, western. Western. Ila, aap. Spanskit aamma soorunami atulaartarnikuuakka, kisianni eqqaamavara meeraallunga ataataga peqarami guitar westerneq. Taanna suli pigivara allaffinni ima arlaatigut stresserpallaaleraangama pauserutigilaartarpara. Taanna meeraallungali pigivaa ataatama, taanna sungiusaatigisarnikuuara. Taavalu ukiut ingerlanerini elektriskinik misiliillattaalaarnikuuvunga kisianni meeraaninniilli, immaqaluunniit inuusuttuaraaninniilli, westerni nuannarinerusimavara, nuannarineruara taannalu aamma massakkumut suli atugaralugu. Tassa taamaammat amerlanertigut guitarerninni rytmiskimik guitarertuusarpunga. Imatut ataasiakkaarineq aallunnikuunngilara annerusumik. Mama, take this badge from me. I can't use it anymore. That cold black cloud is coming down. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, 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 knocking on heaven's door. Mama put my guns on the ground. Well, I can't shoot them anymore. That cold black cloud is coming down. Feels like I'm knocking on heaven's door. Ooh, knock, knock, knocking on heaven's door. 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 Yeah, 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 yeah. Yee. Soorunami Danmarkimi nipilersornermik malinnaaniarneq, qanoruna, malinnaaniarneq ajornanngitsunnguuvoq, aamma koncerterpassuit assigiinngitsullu ornigassaasaramik, taakkua aamma ornittaqaagut Københavnimiinnitta nalaani. Tamakkua aamma soorunami arlaatigut nipilersoriaatsinik immertitsiffigilaarlugit immaqaluunniit isumassarsiorfigilaarlugit iluartaqigamik, taakkua nuannarisartorujussuunikuuvoq ornissallugit koncertit assigiinngitsut. Nipilersoriaaseq suna soqutiginerusiuk taamani? Nipilersoriaaseq immaqa una inuusuttuaraaninni uanga rocki soqutigivara. Makkua immaqa taamanikkut uagut inuusuttuaraanitta nalaani Guns N' Rosesikkut Metallicakkut saqqummernerisa nalaanni nuannaartorisorujussuuagut tamakkua erinnat uanga, pingaartumik uanga. Taava immaqa nipilersoriaaseq una soorlu akustiskimik guitarertariaaseq immaqa aalluteriarakku popperpalaarnerulaartumik immaqaluunniit folk, country taamatukanneq sangujartuaarnikuuvoq aamma immaqa ukua erinarsoruminarsinnaasut aamma assersuutigalugu soorlu Ninap erinaanut tulluarsinnaasut ilaatigut immaqa pop rockipajaatut tulluarnerusannguatsiarmata taakkua samminerusimavagut taamani appisimaartarnitsinni. Aamma soorunami ingammik Danmarkimiilluta nipilersoriartarnitsinni kalaallit erinaataat soorunami tusaajumaneqartartorujussuupput assigiinngitsunik aaqqissuussanik Kalaallit Nunaanni tunngassuteqartunik aaqqissuussanik nipilersoriaraangata soorunami kalaallit erinarsuutaat, nipilersuutaat tusaajumaneqartarput taama soorunami ukiut taakkua ingerlanerini taakkua soorlu Sumikkut erinniaat, Ole Kristiansenikkut erinniaat assigiinngitsullu kalaallit nipilersornermut ingerlataqartut erinniaat atortartorujussuuagut. Putnakkarusaarpoq. Nulersuqilaani. Putnakkarusaarpoq. Aamma ilinni arnarutunnguaq sooruna nipaaqa. Arnarutunnguaq iluatsissaqqaarpoq. Putnakkarusaarpoq. Nulersuqilaani. Iluatsinngilarli. Nipangiussimalikka. Arnarutunnguaq sooruna nipaaqa. Arnarutunnguaq iluatsissaqqaarpoq. Sullernitaputip mattorai isumavit maluinnassanerlutililli. Ingerlaliinnaleqaatit. Ullaassanngoreermat aniffigissuaq taava. Aputnakkarusaartoq. Arnarutunnguaq sooruna nipaaqa. Arnarutunnguaq iluatsissaqqaarpoq. Sumikkavit appillissutit uummataruffiup eqqaaviani. Qaamaneq malinnaallattaasoq soorlulimi pujulinnaleqigat. Arnarutunnguaq sooruna nipaaqa. Arnarutunnguaq iluatsissaqqaarpoq. Sullernitaputip mattorai isumavit maluinnassanerlutililli. Ingerlaliinnaleqaatit. Ullaassanngoreermat aniffigissuaq taava. Apunnakkarusaartoq Arnarutunnguaq. Sooruna nipaqaat Arnarutunnguaq iluatsissaqqaarpoq. Taamanikkut sarsuasut immiunneqareersut, immiutereerlutigu, aamma Katuami takutipparput taamani koncerterluta, arlaleriarluta takutipparput. Taassuma kingorna Nuutseraq saqqummereerluni soqutigineqartorujussuuvoq taamanikkut aamma taanna tunngavigalugu illoqarfinnut allanut, aamma nunanut allanut, Islandimiippugut ataasiarluta, Islandimi koncerteriarpugut, sarsuasunut peqataasut peqatigalugit. Taanna alutornaqaaq taamani aamma alutorineqartorujussuuvoq. Taassuma avataatigut aamma nunatta iluani angallatilaarparput, illoqarfiit assigiinngitsut tikippagut sarsuasukkut peqatigalugit sarsuasut. Arlaannik eqqaamasaqarpit qujanarsinnaasumik, imunnut pissanganalaarsinnaasumik? Suu, misigisarpassuaqarpugut Islandimi, misigisagut amerlaqaat, aamma oqaluttuassat amerlaqaat. Aamma nunatsinni angalanitsinni misigisarpaalussuaqarpugut. Ataaseq eqqaamavara Maniitsumiilluta, Maniitsumi koncerteriarluta sarsuasukkunni. Tassa ajunngitsumik ingerlavoq suna tamarmi piareersarluarnikuulluta, kisianni immaqa pissangalaarsimagunarama nipilersornitta nalaani querusulerama. Immaqa quinngitsoorsimallunga querusulerama erinarsugara sorliunerput apperuttorlugu. Taavalu erinaq taanna takilaarluni. Taavalu uanga tassa erinarsortuugama soorunami uniinnarsinnaananga. Erinarsornera ingerlappara guitariutigalunga. Taava tassani erinnami soloqarami, ataasiakkaarisoqarami erinnap ingerlanerani. Taava tassa uanga nununiarsariinnaq. Kiisami tassa solo angugatsigu. Anguinnaavillutigu solo taanna uanga guitari ilipajuusaannariarlugu arpaannaq querartorpunga querusungaarama. Taava tassa querusunnermi immaqa querujussuariarlunga sivisunaalaarlugu uteqqippunga suli solortoq. Immaqa taanna solussaraluani uteqattaaraa. Taava tassa solornini qaqeriarama solunnaariarlugu erinaq immaqaluunniit taalla kingulleq atoriarlugu tassa normunaarpoq. Taamani kingusinnerusukkut eqqartoraangatsigu nuannarisartorujussuarpoq taanna. Inuunermi misigisakka ilinniarfiupput atugassagut nangeqqitassaat. Inuusuttut silarsuaanni pisoqalaartuarpoq qisiginartuni. Namminerniartalerneq, misileraniartalerneq, atugaalluni. Aniniakujuttalerneq, malersuiniakujunneq pilluni. Sumit taamani, sumut tamaanga saalluni. Anivutit silarsuarmut anisutilluta siallilinaqarsila. Inuusuit silarsuaanni anorlilaartuarput. Namminerniartalerneq, misileraniartalerneq, atugaalluni. Aniniakujuttalerneq, malersuiniakujunneq pilluni. Sumit tamaani, sumut tamaanga saalluni. Eqqarsaatit saarsuasut assigiinngeqaat. Nakkarsaanneq atugasoq ersarittaqaaq. Namminerniartalerneq, misileraniartalerneq, atugaalluni. Aniniakujuttalerneq, malersuiniakujunneq pilluni. Sumit tamaani, sumut tamaanga saalluni. Qujan. Uanga nammineerlunga ulluinnarni pattanneq aallutinngilara aamma, qanoruna nipilersornermik ingerlatsininni guitari samminerujussuunikuuara. Kisianni Katuami appisimaarninni normu ataaseq atorpara qarsutut ilillunga, timmissatut ilillunga. Pattagissamik atorlugu taanna. Kisianni tassa pattanneq soorunami pattalaarsinnaavunga normut ataasiakkaannguit taavalu patiffiit atorsinnaavakka kisianni guitari soqutiginerullugu. Qarsutut ilillunga arsaalaarniarpunga, timmissatut ilillunga angalaarniarpunga, silarsuaq angeqisoq avatangiiseq pituttugaannanga takuniarpara. Qilassuaq tungutsorik qulangiiseq tikilluguli ornilaarniarpara. Inuunera titartagaavoq qalipaateqaqisoq, tarniga ilaartugaavoq kimillannertaqaqisoq, qungujummik anniaat ulissugaavoq, kusanartutut isikkoqarluni. Ilunnili ikersuara ajugaavoq, puigorneq ajornavilluni. Inuulluaq qulassilu ikinngutikka qamannga isumik qutsavigalusi. Angaruma imanngilaq uigorikka nuanningaartut tunniussimasasi. Neriuttuartalu nanissagikka uannut illiniliorsimasasi. Qujan. Namminermi erinniortarpit, taalliortarpit? Annikitsunnguamik taalliorneq erinniornerlu annerusumik aallunnikuunngilara, normut ataasiakkaat marlussunnguit taamaallaat nammineerlunga suliarinikuuakka, ataaseq højskolernerma nalaani erinartaa sananikuuara kingusinnerusukkullu taalliorlugu. Taakkua erinniornerup taalliornerullu tungaatigut annerusumik aallutaqarnikuunngilanga taamaallaat nipilersornertai taakkua samminerunikuuakka. Apperusoruttorit. Ja. Suu, appilaarsinnaavara taanna højskolernerma nalaani immiussaq. Erinniaq, alliaq. Sisamat allaaneri atulaarlugit, inuit takornartat isigilaarlugit, inuunerup ingerlaraa malinnaaffigalugu, nuannersut amerlaqaat ammaffigisigit, qullititsigalugu nakkakaaffiga, salittutullu perlugit oqilisillutit. Qimagit nuannarlutit ammagit malunniutissaq ingillutit qasuersilaarit aqagussaqarpoq. Maluginiarpara aamma Rasmus Rosingip erinnianik taallianillu arlalinnik atuisutit. Suu, tassa Rasmusi taamani sarsuasuni immiussinitta nalaani kinguneratigullu nipilersoqatigisaratsigu aammalu nipilersugai qanoruna tusarnaartarlugit aammalu tusarnaartitseqatigisarlugu assigiinngitsutigut. Taamaammat Rasmusip taalliai erinnialu aamma uannut sunniuteqarnikorujussuupput aamma taamaammat nipilersorninni aamma ilaatippara Rasmusip taalliai erinnialu. Rasmus Rosingip sanaava una atussavara ateqarpoq Aqqut atugara. Aqqut atuarpara sumulli ingerlanerpoq, killiffeqanngivissoq. Ja. Aqqutaani inuit sanerpuapput, soqutigisaqanngivillutik. Ja. Sarsuaqataagin nalerama kinami oqassagami. Aperinngikkuma Sianitsusoqarfiusoq takuara, ja. Qaammarulorsimalluni isigaara. Politit biilianut allaat ilaagami. Taava sapinngisaarniartoqarami. Siunertarukkama. Sarsuvaqataaginnalerama. Kinami oqassagami, ja. Aperinngikkuma. Qujan. Sisimiuni nipilersorneq aallutilerpara meeraanerma nalaani. Taava taamanikkut klubbimi nipilersortitsisaramik immaqaluunniit atuarnerup kingorna Amerlumi nipilersortitsisaramik. Taava tassani nipilersoqatigiittartuni ilanngukkama. Aqqanilinnik ukioqarlunga, aqqanillit missaanni ukioqarlunga, qulit aqqanillit missaanni ukioqarlunga. Taamatut bandinut ilannguppunga meeraallunga. Taava sungiusaqatigiinnartarluta erinnat ataasiakkaannguit atorlugit. Taava taamanikkut aammami mikeqigama taamani ukua qititsitsisunut ilaanni ajorama. Taava arlaannik kisianni immaqa arlaat takkussinnaanngeriarmat taakkua nipilersoqatima arlaata uagutsinnukarluni kasuttoriartortoq unnukkut kasuttortoq tallimanngornikkut immaqa arfineq-pingasut qulingiluat missaanni. Kasuttortoq angajoqqaama ammaallugu sunaaffa uanga apeqqutigigaanga. Amerlumunngooq nipilersoriarsinnaanersunga appinniarlutik, guitarertuat taanna takkussinnaanngitsoq. Taava tassa taamanikkut nipilersoqqaarpunga inunnut allanut taamatut Amerlumi qititsitsisunit meeqqat inuusuttuaqqat qitittut. Tassani nipilersoqqaarpunga. Ajoraluanngilaq. Ajoraluanngilaq taamanikkut suu. Immaqa normu ataaseq marlulluunniit atorunarpakka taava angerlapallallunga unnoqimmammi uanni. Kisianni taava tassa taamatut qititsitsisarnerni appilaartarpugut taamanikkut. Uanga erinarsorneq ajorpunga taamani guitariinnartarpunga. Taava aatsaat maani GU-rnerma nalaani utereerlunga aatsaat imaattoqqippunga, appisimaaqqippунга. Taamanikkut Café Rudolfeqarallarmat maani Nuummi Amutsivitoqaq takanna ataatungaa Juulimaap allaffigigallarmagu. Qulaani caféqarami tassani kulturaftenertitsisoqartoq. Tassani nipilersortoqarluni immaqaluunniit sceneqarluni ammasumik ila inuit piumasut appissinnaallutik. Taamanikkut assigiinngitsunik nipilersoqateqarlunga appippunga taamani, immaqa illoqarfittaarsuaq Aqqaallormi illinersiorata immaqa appikkunarpara taamanikkut allat ilagalugit nipilersoqateqarlunga. Illoqarfittaarsuaq qamuunga iserlugu aniserfissaanngilaq matua matullugu iggavimmi pullataavoq erngutsip torlua nilluaavoq pisoqarpoq eqqumiitsuni igalaaq kilerpunga mattutissaqanngilaq kissarsuutulinngavoq qaammat naasimagami herrivimmut nippoqqaapput inuit tarningi pallinneq Ajornaqaaq nipissaanga. Nerrivimmut nippoqqaapput ilaama. Tarningi pallinneq ajornaqaaq nipissaanga. Illoqarfittaarsuaq unnugu kiviguni tarneq kissavoq piga uitinniariuk naqqani ipigumaasoqanngilaq naamilik qaavanut puigisaasilaannaqarnera aningaarpiviulluni tungujoq iminnari qimmit taamani pigut anulerniarlugit qaallorimmi illinersiorata nammineq pavunga ingerlasaq pigilluta qaallorimmi illinersiorata nammineq pavunga ingerlasaq pigilluta. Guitariussaarput assut. Takusinnaavara uani Martiniusoq. Ja. Taavalu nivinngatsitat 12-nik. Ovationiugunarpoq. Ja, Ovationi. 12-nik noqartillit. Tassa oqaluttuassartaqalaarput ukua guitarit marluk. Tassa oqareernittut meeraallungali ataatama guitaria atortarnikuuara. Aamma ilinniutiginikuuara. Taannalu guitari tassa 18-iliinissama tungaanut atorpara. Pissutigalugu 18-iliigama angajoqqaanninngaanniit una guitari Ovation 12-nik noqartilik tunissutisiarivara. Kissaatiginngikkaluarpara, atsami oqaatiginikuunngilara taanna perusullugu kisianni namminneq takusinnaasimagamikku, aamma nipilersoriaatsit suut tusarnaartarikka tusaasinnaasimagamikku 12-nik noqartilimmik tuninikuugaanga. Taannalu assorujorujussuaq nuannaarutiginikuuara taamani. Eqqaamaqqissaarpara ammarakku. 18-iliininnut tikinngitsoorsimagami taamani. Taava aatsaat juullimut, oktoberimi inuuissiortarama. Taava aatsaat juullimut imaattorami tikikkami. Taava tassa juulliaqqami aatsaat ammarakku. Taannaasorlu ammarlugu una sunaaffa guitari. Taamanikkut nuannaartorujorujussuuvunga soorlu takusinnaallugu immaqa inuunerma sinnera pigisassatut guitari taanna pigissallugu. Pikkugisorujussuuara taamani. Aamma ukiuni taakkunani tulliuttuni 18-ilereerninninngaanniit taanna kisipajaaviat guitarerinikuuara ukiuni taakkunani tulliuttuni. Taamaammat nuannarisorujussuuara taanna Ovation 12-strengi. Taava tassa ukiut ingerlanerini erinnat assigiinngitsut atullattaarlugit allanillu qanoruna erinnanik atuillattaaleriaratta arfinilinnik noqartilik pisariaqartinnerujartuaalernikuuara, taavalu aamma una massakkut paarisara Martineq inuuissiorlunga pisaarivara aamma. 30-liigama aleqama katersuussimavaanga ilaquttagut, kammalaatikka assigiinngitsullu attavigalugit. Taavalu taamanikkut guitarinik marsillattaarlunga tassa eqqarsarnikuullunga pisaarusullunga nutaamik. Taava tassa una modelli una misilillattaarpara taamani eqqaamavara imaattumi Atlantic Musicimi. Taavalu aleqama Taakku Atlantic Musicimiittut pissarsiarisimariaramigit, taakkua siunnersortiliullugit una guitari imaattorsimavaat, pisiarisimavaa. Uannullu tunniullugu Trævelininnut. Eqqoqqissaavillugu assut uuma guitarip nipaa, uannut tulluartutut oqaatigisinnaavara, assorsuaq nuannarivara taanna guitari. Aamma ukiuni taakkunani nutaajunerugaluarpoq, kisianni ukiuni taakkunani atugarinerani suli nipaa pitsanngoriartuinnartutulluunniit uanga nalilerpara uangalu sungiukkiartuaarnera ilutigalugu suli tusarnersiartuinnarluni. Taamaammat nuannarisorujussuuara una Martin HD28. Kisianni aamma soorunami allanik guitarinik misiliillattaasarpunga aamma allanik guitareqarpunga. Kisianni tassa taakkua nuannarisorujussuusanni pingaaruteqarnerpaapput guitarit uku marluk. Nipangissavunga, neriussavunga, ullut taakku uannut nuannersumik. Takkuteqqissasut qimalerfissatut qamanertut ilinnut tunissutitut. Kiatsilernerani, qaammalernerani, anoraannguup suersuk itertippatit. Qiimmalersillutit, naaqqilersillutit, nunami assumi qaani kusassaasutut. Paannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani, aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutik siammaassinnaanngorlugit. Pilluaataasumik tipigissaasutut seqinersuup ataani kusassaasutut. Nutaaliortitatit tunissutigivatit, aasamik kunnguup saani sorlanitsillugit. Paannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani, aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutik siammaassinnaanngorlugit. Taartalernerani timmiannguup nipaa ingiortutut soorlu erinarsuutigaa. Inuulluaqqusisutut oqariartuutigaa, oqquiffissara ukiup aputaa. Paannarsinnaanngorlugit ukiup issinnersuani, aamma sikkersinnaanngorlugit nutaaliorlutik siammaassinnaanngorlugit. Qujan.